سما کیمسدن یرگه یولیمز سلام Моторымыз алға башлайды хар ан. Бізді мұхым базипа бар. Омат дайым болсын, яр. Ашқамыз мақсат сары. 3-2-1. Ракетамыз парвозге шайдыр. Люклер епілсін. Учшке хазырлансын. Дыр! Сама кемасыдан ерге йолаймыз салам. Моторымыз алғы башлайды хар ан. Хоп, аджайып, саргүздәш таман. Фақат алғы. Дайым парвоздамыз. Біз білән өч. Фақат алғы. Ха! Кичкіне тапқырлар.